Egalitéit liewen, dat ass jo dat grousst Zil, wat mer wëllen zesummen erreechen. A fir d'Egalitéit am Alldag kënnen ze liewen, brauche mer och ganz besonnesch Gemengen. An dofir sinn ech frou, datt ech haut hei d'Ekipp vu Mamer kennegeléiert hunn. Eng ganz engagéiert Ekipp, déi vum Service vun der Égalité des chances zesumme mat der Kommissioun, awer och zesumme mat de Klassen aus der Maison Relais an aus de Schoulen eng Themewoch organiséiert hunn, déi sech eben ronderëm d'Sujete vun der Egalitéit dréinen. Mir si ganz stolz op eng Initiativ, déi de Chancëgläichheetsservice vun eiser Gemeng, aus der Gemeng Mamer, zesumme mam Ministère iwwer déi ganz Woch an eise Schoulen um Mamer Territoire gemaach hutt. Engersäits den Enseignement fondamental bei eis zu Mamer, awer och de Lycée Josy Barthel, wou se iwwer déi ganz Woch Atelieren organiséiert hunn, fir de Kanner an de Jugendlechen d'Chancëgläichheet ze erklären, wat dat ass, wou dat hierkënnt, wat dat bedeit, wat dat och vläicht net bedeit. Et geet eigentlech drëm, fir de Kanner an de Jugendlechen ze erklären, wat hir Rechter sinn, fir Differenzen ze erklären, fir Toleranzen opzebauen zwëschen de Kanner, fir Stereotyppen an der Gesellschaft ze erklären. An den Atelieren hunn ech och gesinn, dass déi Kleng och ganz begeeschtert dovunner sinn, ganz fläisseg matgeschafft hunn. An dat ass jo och dat, wat mer gären hätten. Dass ee gesäit, wéi praktesch d'Egalitéit ass, näischt Abstraktes, mee dass jiddereen hei eng Hand mat kann upaken. Dofir ass et wichteg, dass och jidderee sech ugesprach fillt an dann och ganz besonnesch eben mat den Jonken. Wa mer wëllen d'Egalitéit zesumme liewen, da musse mer och bei den Jonken usetzen, well si sinn ëmmerhin d'Zukunft a si sinn déi Generatioun, op déi mer solle weider zesummen opbauen. Also d'Aarbecht ass éischtens emol ganz wichteg, well d'Stereotypen, déi fänken un, wann d'Kanner kleng sinn. A dat kréie mer wierklech mat, wa mer déi Froe mat de Kanner duerchginn. Pilot, dat sinn éischter d'Männer, Stewardess, dat sinn éischter d'Fraen. Dat sinn awer Biller, déi d'Kanner ganz kloer an de Käpp hunn, obwuel dann awer och emol erëm ee während dem Spill seet, Ah, mir sinn am Fliger, war do war awer och e Mann do. Wat dann awer och erëm wichteg Aussoe sinn, datt d'Kanner och aner Saachen mat op de Wee kréien, aner Modeller kréien. Also d'Stereotyppen, déi gi bekämpft, wann am beschten, wann een nach jonk ass. J'ai pu discuter avec des jeunes euh, d'une classe de 7e euh, qui vont l'année prochaine commencer à faire des stages pour ensuite éventuellement faire un apprentissage. Euh, donc on les a sensibilisés à la problématique de la discrimination. Par exemple, qu'est-ce que je peux mettre dans un CV Est-ce que je dois mettre ma photo euh, Lors de l'entretien d'embauche, comment je peux répondre à la question que l'employeur euh, va poser sur ma vie personnelle. De Lycée Josy Barthel Mamer huet dëst Joer zwee Projets d'établissement. Dat ass engersäits de Josy Helps an och digital Kompetenze fir d'Liewen. An an deem grousse Kader vun eisen zwee Projets d'établissement huet sech déi Zesummenaarbecht mam Service vun der Chancëgläichheet vun der Mamer Gemeng ugebueden an et sinn haut eng ganz Partie Atelieren op verschiddene Klasse gewiescht, fir déi Thematik un d'Schüler erunzebréngen an och eben déi jonk Generatioun fir Chancëgläichheet ze sensibiliséieren.